Ablaye Ndiaye Diadiak Ablaye avant Olayda fi témoignage mene a Malango juma ngete ou 2017 ou 2016 wo prédire ou mene devant tous les journalistes devant Ablaye Bob de Walfadjri devant Djibi Ndiaye nga ne leen xoolal ma journaliste bi nga xamantene dafa wara génn aduna te mu indi ciow werante bi fi lañ koy sul ak fe lañ koy sul mu indi ciow biñ ci tégué suñu baram à quelque temps ci de Sidi Lamine génn aduna gaay di werante ndax Dakar lañ koy sul wala Kaolack kon Ablaye Ndiaye Diadiak le fils de Diadiak vous avez la parole il faut parler. Jaragen jëf ñoko gor fo rew maak fa caay salaamaaleykum mbokki wolof yi ak sama mbokki tukulóor yi ak sama mbokku lew maa ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla def garaxinaam le ne ma joxoña de kam duqa kormama o moƴu tax mu xoto ñuxurole nan yokkele kam leynge kam nano leyo ñuxur to langole in mene oxo ko leye on fee asinik to naka fe no langole ne oxo mi ke bugonga andin ten refu ye lay a sereer lay ke wagona rek Ablaye continue o lay o ɓiy sereer refum de rokim na ere mi de kam leynge aussi kina saña ley naqim na naq refe a sinig oxu na leyanoxe juuma barke fa pesa da pam to i xetatinanga no geew lakas o leyo naq refe a sinig mi fa wo fo o naqoxe xan i njaaɓi koy o tribunal yaam xam tamo naq coox ngo ten te leyeno ɓeye fo nana say mbake pa mbake way kon koy mi naneru ke leyona mi de ke bugma ten refu ye jega ga o ken kam bugi ɓora ñiñakin naq we bo naqo leŋ jaxkate kaga de waganum ɓora ñiñ no naq bo jaxkate Ablaye lan gilwa moom xate a nuun ga naq ka jeg xa pasong xa naq ka jeg o naq première catégorie fo o naq deuxième catégorie ga o tew fa xooxum a wa refo fud a qool ɓeta naxaq Ablaye a refo naq nda xa pud ɓeta naxaq ke fe te jegna a soɓanga ta fofo kiin kam wa kene fop ƴaxe o kiin oxa ba rimena ref ke o naq nda ku naq we mbiya xana ga in nda a soɓanga ye ya fe ka naq a soɓ ta refo boder cordon ombilical fe banu mbece ke yaay fe ñama a ñowtan a yera maga kena ñowna o ɓiyonge a reta no palasanta fe Ablaye ɓiyonge ne a tegeje ke ya ma ƴaxna xana daaw ten naq 100% a ref ka Ablaye kene na warala naq première catégorie fo deuxième catégorie nda o ɓiyonge ando naye ya fe ka naqa to daawe ten o lata jegaga ten na rabdit kel aca Ablaye pangi kene mi cikgo ten kon ko xajam mene men naq we o go dakwid ke i leyno ndiig ne kam genu mene oxo o xusna bindi oxu saqna kana arrêter i xam dakwid mene mbaan ya andame xon kim nder me fa mbaan me xey joy ding ken ci ndeyam amul deuxième amul troisième
kenn ci ndeyam dafay réew mais ndiig ne xan kaafa njeg xana aarela njeg xan ñaawa njeg faj na jam na xan kele jeg yaam xaal fe moom a pare a c'est pareil xaal fe moom c'est pareil mbay seen lay un e jaajak toog pare te ref ndigil oxu refna anda ye njogoy waago o moon gare o ñoxor yaam a ñoxalu ga'oona a jega xa tama ɗarna foga ye ini ñoxor kanga um xawong to ret xawel bo ƴuf jara ngeen jëf bayo jajax mais mo fo na refe adat garidunu lay xoyole i soxla ang no langole